mwaramutse inshuti namwe bagenze mu kwihanga kuri shami tv ni nkuru ibabaje ni nkuru iteye akababaro ku barundi bose ni nkuritiye yakabaro ku bakunzi ba sinema mu muri afurika y'uburasirazuba ndetse no hanze yayo kuko abantu benshi baramuzi Uyuu, chane, chane, Nahimana, uyu ni umukecuru mwakunze cyane mu kirabana yitwa Adrienne Nahimana uyu nguyu yamenyekanye cyane mu gakino kitwa n'inde uyu muramuzi cyane kuva mu kirabana mwaramwumvise kuko yatanguye gukina mu ihumbi nmajana eda mirong inani na none uyu munsi tuvugana ahumetse umwuka we wa nyuma rero ahahejeje gushyiramwo umwuka ariko mutihishwe n'iki ese bigenze bite uyu mukecuru yamaze iminsi arwaye ibyo byose ndashinze tube tubigarukaho mbabwire ngo yapfiriye hehe byagenze gutereho kugira ngo ukurikirane amakuru n'ibiganiro byacu ntabwo bigoye umanuka ahasanzwe ijambo sabusukurayibe cyangwa se abone ugafite yonda ukajya ubona amakuru yacu agushyikira ibihe byose inshuti namwe bagire mu masaha y'ijoro yo ku munsi wa kane itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa mbere bibiri na mirongo irindwi na kane niho hamenyekanye amakuru ababaje ateye agahinda mu by'ukuri yakoze ku mitima y'abakunzi b'imikino y'abakunzi b'inkino y'abakunzi ba sinema y'abakunzi b'uyu mubyeyi umukinnyi urangiranwa w'inkino ninde atreyeyene na himana ni urupfu rero rwaje inyuma y'indwara y'igisukari yaramaze igihe agendana uyu latin nahimana yari umukinnyi yamenyekane cyane biciye mu gikino bise ninde yavutse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na magana cyenda mirongo itanu n'indwi avuka ku mutumba wa kabanga komine giheta irimo ntara gitega uyu ni umubyeyi mu by'ukuri yagize gutya ajya mu gukina urukino kwatambuka kuri rtnb Radio televiziyo nasiyonari di buhondi uyu nguyu rero uva kera muramuzi cyane yagiye agaragaza agaragara mu nkino zitandukanye mu kwamamaza ibintu bitandukanye mbega abantu benshi bamufata nk'umubyeyi nubwo bari bakimufata nk'umuntu uraho ngaho uyu muntu rero uyu uyu yatanguye gukina muri icyo gikino kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajwi mirongo inani na rimwe ari no mu batanguranye rero na cyo ku iradiyo nkuru y'igihugu adhiyene nahimana yari umwe mu bakinnyi bakunzwe cyane no guharuka gwinshi bitewe n'uko yifata mu gakino bamwe bamwe mu bakinnyi b'amaleresi yo gutwenza bahora bamwigana mu gusubiramo ijwi ryiwe n'ikimenyetso cy'umukinnyi yagize icu amara mu kibano ukurikije ingene yabanye n'abantu ingene yakoranye n'abantu yari umubyeyi mwiza yari umubyeyi afite ukuntu abana n'abantu mu ibanga yari afise ingene akorana n'abantu ku buryo bamwiyumvira yari umuntu afise indero mu by'ukuri wabona afise ingene abana n'abantu mu buryo budasanzwe uyu mubyeyi rero agiye ni ukuri abantu bakimukeneye kuko yagiye afise iragi rinini cyane abantu bazohora bamwibukira ko azo kwibukwa rero nk'umuntu yakoze ibintu byinshi mu burundi cyane cyane bigendanye no kumenyekanisha umuco n'akaranga by'uburundi biciye mu rukino rwiwe ninde ndetse biciye no mu maresi atandukanye yakinaga muri iki gihugu cyacu cy'uburundi uyu mubyeyi rero agiye abantu bamukeneye kuko urabona abantu benshi bari kwibaza byagenze gute ese mu by'ukuri iyi ndwara y'igisukari yamufashe ryari rero nshuti namwe bagenzi uyu mubyeyi uyu mubyeyi tumwe mu tujambo twatumye yigarurira imitima ya benshi ni nk'ako yavuga ngo bikira mariya mawe bikira mariya mawe muzohera mubyibuka mukama mukamawe ntunkoroge twakunzwe rero n'abantu y'isinzi bitewe n'uko atuvuga abantu rero bahavuwe bamutadzira bikira mariya mawe uyu rero bikira mariya mawe akaba ahejeje kwitaba imana adiheri nahimana yinjiye ibitaro kuwa mbere tariki ya cumi na gatanu z'ukwezi kwa mbere bibiri na mirongo irindwi na kane arembejwe n'indwara y'isukari bisi diyabete yari asanzwe agendana kuva mu mwaka wa bibiri na cumi n'umunani uyu rero yitabye imana mu ijoro ryo ku wa kane iri joro rikeye nk'igihe cy'isaha zitatu itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa mbere bibiri na mirongo irindwi na kane imana imwakire mu bayo imana imwakire mubayikunda imana imwakire kandi ntidushidikanya ko imana imwakira bayo kuko yabaye umuntu waranzwe n'imico myiza waranzwe no kubana n'abantu neza atwiyenero nahimana akaba agiye mu by'ukuri abantu bakimushaka rero uyu adiyene aho akigwaye reka wenda dusubire inyuma gato kwigane kizu mirongo ibiri z'ukwezi kwa cumi na mirongo ibiri na gatatu icyo gihe uwa ninde adiyene n'ahimana rero yahawe agahingwe kadasanzwe ko kuvuzwa mu gihe amagara yiwe yakurikiye yaramubereye nabi icyo gihe rero icyo gihe umugambi uri ku butegetsi sende efudede wiyemeje ko uzokurikirana amagara yiwe ku bijyanye n'uburyo azovuzwa rero biciye mu muhari senedefitede mu muhari w'abakenyezi rugamba inyuma yo ubwara bikomeye uwo mugambwe rero wamenyesheje yuko waciye ufata mu minwe ibijyanye no kuzo bakamenyesha yuko ubu atawurekuriwe kumufotora kugira akoreshe amasanamu yiwe ibyo ashatse kubera atana kimwe abuze Cotuma atavurwa uko yifuza umugamba ro sendfdd ico gihe wamwemereye ko uzomukurikirana gushika kizekurero icyo gihe ku wa kane i cya cumi n'icenda gitugutubii na mirong biri nagatatu mu bitaro umwami karede e, oh, e, sndfd yabivuze nkuko nk'ukoriayo makuru uh, atoyakesha abari bahari ikinyamakuru intumwa kimenyesha yuko iyo ngingo yafashwe igihe hari hamaze minsi bigaragara ko hari abakiri ari abibiki inyuma y'urwayi b adriene nahimana bagafata ifoto yiwe bagaca batangura guterereza amafaranga atanamushyikira nayo ayo nahimana yashimye cyane uwo mutima bamweretseho ku museru kumuseruka ko ati iyo ataba uwo mugambwe uba umbana urapfuye nimba yandiba yarameze ko ibyatsi agatongo abana banje basanzwe bifashisha kaba karagurishijwe kugira mvugwe kandi naho honyine ntiyari kiga petetre yuko bitari buborohere umuganga sita nilesansi hari akandi arongoye ibyo bitaro yashimye kubungere umugwayi yamerewe akaba yaramaze kumera nk'uworohewe n'ubwo indwara ya yakomeje kumumerera nabi bigeraho acikana rero iyo ndwara yaramusinzikaje mu by'ukuri mu buryo bukomeye cyane ariko imana yamwisubije goreti yamuremye rero uwo muganga agasaba abarundi kureka kwibwa n'ababwira ko adirene nahimana akeneye ubufasha umuganga sita n'isansi hari abandi rero arogwa ibyo bitaro yashimye uko umwe n'umugambi umurwayi yaramerewe ubwo rero ariko asaba ko abantu batakomeza gukoresha amasazinama yiwe mu nyungu zabo bwite adirene nahimana ashengeye rero urumva umuntu vutse mu imiano icenda na mirongo itanu n'indwi murumva imyaka yar ashikije ariko yabaye umuntu utazibagirana na rimwe mu matwi yabumvireje udukino kiwe igikino cy'iwe caninde kuva kera mu gihumbi mirongo inani na jane icyenda mirongo inani na rimwe gushyuka ubunyene yarareko arakina mwaramwumvise mubasa n'amu menshi mu mareresi atandukanye rero mwemwese mwemwese dufatanyije na ishami tivi tumwifurije iruhuko ridashira imana imwakire hanyuma abasigaye namwe mwihangane ihangane hanyuma turahojeje abagirango biwe turahojeje inshuti turahojeje abagenzi turahojeje abana biwe turahojeje abagirango biwe bose bakomeza ibihangane niko ku isi bigenda uyu munsi ubaho ejo ukabura ubuzima ni uko bigenda rero imana imwakire mubaye ishami tivi twifurije rero umuryango wiwe kugira amahoro twifurije umuryango wiwe kwihangana ntakundi kundi genda turabakunda mugumane natwe